Wel, croeso mawr i chi i'r ail sesiwn sydd gennym ni o'r enw Gorwch y Drysau sy'n cael ei drefnu gan Gymdeithas Eisteddfodau Cymru. Dwi'n gwybod chi sydd ddim yn nabod fi, Aled ydw i, a dwi'n gweithio fel swyddog datblygu gyda'r Gymdeithas. Geith oes gyflwyno hynna mewn munud hefyd. Dyma'r ail o'n i'n gweud, achos y mis diwetha, wnaethon ni drafod pynciau fel iechyd y diogelwch, ac fe wnaethon ni hefyd ddiweddaru chydig bach yn canllawiau iechyd y diogelwch, ffurflen asesu risg, a sawl dolen defnyddiol yn ogystal â pharatoi symbolau petai rhywun eisiau mynd ati i drefnu digwyddiad rhithiol neu digwyddiad mewn neuadd go iawn. Felly, os chi eisiau copi, jyst ewch i'n gwefan ni sef sefota.org ac yna ddewch i'r hyd i'r dogfennau priodol. Ond cofiwch, mae'r rheolau mae dal i newid yn fydd drygywydd, a dwi'n siŵr bod rhywun fel Eren yn gweithio ni, mae dal yn hunlle allan fyna i drio penderfynu beth sy'n iawn a beth sydd ddim yn iawn i wneud ar gyfer digwyddiad mawr a bach, wrth gwrs. Gython ni hefyd Manon Rhys O'Brien, cyn brif weithredwr Menter Caerdydd, oedd hi'n siarad am wyl tafwyl, ac eto, oedd un y ddau yn meddwl, beth oedd perthaser cael gwyl fawr fel yna mewn sesiwn sy'n trafod eisteddfod yn lleol. Ond dwi'n licio meddwl bod ffordd i gael yn sbrydoli sut mae pobl yn gwybod sut mae tyfu cynulleidfa o llai na 1,000 o bobl i rhywbeth sydd bellach yn gallu denu 30 i 20,000 dros benwythnos. Binnau bod e mewn adeilad mewn castell neu dros y we. Ac yna, y ddau arall oedd yn siarad oedd Deian Aprisiat o'r Ganolfan Cydweithredol Cymru, ac oedd e'n sôn am bwysigrwydd defnyddio'r we, bosib, opsiynau, ddim bod ni gyd yn sôn am bopeth gyda'r we, ond i ni wedi bod yn cydweithio gyda Emma, sy'n gydfreithraig gyda Deian, yn cynnig y cyrsiau digidol hanfodol, so felly mae nifer o bobl wedi bod yn ymuno dyn ni yn wythnosol. Cynllun digon tebyg o'r Tegwen gyda Merched y Wawr rhai misoedd yn ôl, felly yn y rhai yna yn gwellau'r sgiliau digidol ac yn dechrau deall rhywfaint o'r dechnoleg sydd tu cefn ni. Ac yn ola, o gynnu ni Lowri o Bro 360 sydd wedi bod yn gweithio ar canllaw dod ynghyd. Felly mae'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn os ydych chi ddim wedi weld yn barod, os ydych chi ddim wedi clywed y bregaeth yma gyda'n barod, ond mae'n ganllaw wrth ail ymgynnull, falle bod yn le i chi gallu gofyn cwestiwn pam i chi'n gwneud rhywbeth, sut ych chi'n gwneud rhywbeth, ac os oes yna ffyrdd haws wrth symud ymlaen. Ond dwi ddim yn rhoi atebion i chi, achos mae'r rheidrwydd arnoch chi yn y pen draw sut mae gwneud. Wel, mae mis Medi'n teimlo'n bell nôl yn barod yn dweud. Sôn am beth yw'n ni'n neud mis yn ôl. Ta beth. Ni yma heno nawr i trio edrych ymlaen a gweld beth allwn ni wneud i helpu'n gilydd i geisio ail gynner fflam ddiwylliannol yma yn ein cymunedau ni yn lleol yr hyd a lled Cymru. Ac i wneud hynny heno, ni'n mynd i glywed gan 4 unigolyn llwyddiannus iawn yn ei meysydd nhw. Gan obeithio gallwn ni, ac yn arbennig chi fel trefnwyr eisteddfodau, benthyg ambell syniad allai fod o gymorth i chi gyda'r gwaith trefnu. Unwaith eto, ni'n hynod o lwcus i gael cefnogaeth panelwyr ni heno. Pob un ohonyn nhw weithgar ac yn adnabyddus iawn yn ei meysydd nhw. A pob un hefyd wedi gwirfoddoli o'i hamser i fod gyda ni heno, felly ni'n ddiolchgar iawn am hynny. Felly o ran trefn y noson, ni'n gobeithio bydd pob un yn treulio rhyw 10 munud yr un yn trafod a chyflwyno i gwahanol feysydd, ac yna fyddwn ni'n anelu i gael rhyw 10 munud falle ar y diwedd o drafodaeth agored i geisio ymateb i unrhyw gwestiynau sy'n codi yn ystod yr awr yma. Felly unrhyw beth i chi'n teimlo fe chi'n licio holi, plis gwnewch hynny. Naill ai trwy'r chat, wrth gwrs, neu gallwch chi holi mewn person ar ddiwedd y sesiwn. Iawn te, yr siaradwyr heno, cyntaf fydd gyda ni, fydd un sydd â traddodiad o Steddfodau'n gryf yn ei gwad hi, sef Elen Ellis. Elen yw cyfarwyddwr artistig Steddfod Genedlaethol. Wedyn bydd gyda ni Tegwen Morris o Ferched y Wawr. Tegwen nid yn unig yn gyfarwydd ar traddodiad Steddfodau, ond mae hi hefyd yn arwen Merched y Wawr yn hynod frwdfrydig ac yn enwedig wrth ymdopi â heriau'r cyfnodau clo diweddar yma.
Wedyn, Mark Griffiths, neu Marky G, sy'n llais cyfarwydd ar BBC Radio Cymru. Bydd e'n sôn am ei gwmni Cymru FM, ac yn gweld sut all y gwasanaeth yma fod o fydd falle i ambell eisteddfod sydd am ymestyn i ffiniau tu allan i neuadd bentre. Ac yn olaf, drychwn ymlaen i groesawu Catrin Angharad, neu Catrin Topoc. Un o'r bobl amhrisiadwy hynny yn ei chymuned, sydd wedi dal dychymyg miloedd ar filoedd o bobl wrth sefydlu grŵp Corona ar Facebook. Ni'n edrych ymlaen i glywed gan y 4 ohonyn nhw. Dim yn eich atgoffa chi eto i rhai sydd wedi ymuno dyn ni ers y dechrau. Dyn ni recordio'r sesiwn a fydd dros y dyddiau nesaf ar gael ar ein sianel YouTube. Felly ymlaen ni at i ddechrau'n syth gyda siaradwr gyntaf ni, sef Elen Ellis. Trefnydd a chyfarwyddwr artistig yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae eisteddfodau lleol yn DNA teulu Elen, ac mae ganddi brofiad helaeth o weithio myd y celfyddydau, gan gynnwys treulio cyfnod fel rheolwr gyda cherddorfa Symffoni Birmingham. Fel cymdeithas, ni'n hynod o falch o'n perthynas cydweithio gyda'r Eisteddfod Genedlaethol mewn meysydd fel cystadlaethau corau cymunedol a pherfformio darn digri. Ac yn ein gobeithio ymhen ychydig cyhoeddi cynlluniau o gydweithio pellach gyda chystadlaethau ddysgwyr. Nawr, dwi'n siŵr mae ychydig iawn feddyliau Elen y byddai'n rhaid gohirio ac addasu ein gwyl genedlaethol ni am 2 flynedd o'r bron o ganlyniad i'r pandemig byd-eang yma. Felly dyma cyfle ni nawr i ddysgu rhywfaint gobeithio o'i phrofiadau hi. Croeso i ti, Elen. Diolch yn fawr i ti. Reit, neu rannu sgrin yn fan hyn. Dwi wedi gwneud rhyw gyflwyniad. Cofiwch ddeitha fi os dwi'n mynd rhy hir rwan. Yni. Felly, gwyl gystadleuol yn ei hanfod, mae'n bwysig bod fi'n deud hynny, yw'r Eisteddfod, sy'n denu'r gorau o dalent gelfyddydol Cymru ac sy'n rhoi llwyfan i ystod eang o weithgareddau traddodiadol ac arloesol y meysydd cerddoriaeth, theatr, llenyddiaeth, dawns, ffilm, celf a gwyddoniaeth. Dwi'n gwybod chi'n gwybod hynny. Ond dwi'n gwybod os chi'n gwybod hyn, cynhalwyd yr Eisteddfod Genedlaethol gyntaf yn 1861, bod y traddodiad eisteddfodol yn mynd yn ôl ganrifoedd cyn hynny. Parhaodd yr Eisteddfod Genedlaethol fel gwyl flynyddol tan 1868, pan ddaeth i derfyn oherwydd diffyg cyllid. Daeth i fodolaeth eto'n 1880 pan sefydlwyd Cymdeithas yr Eisteddfod Genedlaethol ac a dan nawdd y Cymdeithas honno cynhalwyd Eisteddfod Merthyr Tydfil yn 1881. Cynhalwyd Eisteddfod Genedlaethol bob blwyddyn ar ôl hynny ac eithrio 1914, 1940 a 2020. A da ni'n gwybod pam, wrth gwrs. Wel, be di amcanion yr Eisteddfod Genedlaethol? Bydd y cyhoedd yng Nghymru a ledled y byd. Hyrwyddo addysg y cyhoedd yn rhefsadaeth a diwylliant Cymru y gwyddorau ar iaith Gymraeg, a hyrwyddo cadw a diogelu trefftadaeth a diwylliant Cymru ar iaith Gymraeg drwy unrhyw ddull a modd a wel yr ymddiriadolwyr yn dda gan gynnwys cynnal gwyl genedlaethol yn flynyddol, sef Eisteddfod Genedlaethol Cymru. A'n gwerthoedd ni, creadigrwydd, parch, balchdar, tryloeder ac atebolrwydd, cydradoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant, cynaladwyad amgylcheddol. Dwi'n gwybod faint o bobl sy'n gwybod na dyna'r gwerthoedd da ni'n gweithio tuag atyn nhw wrth greu gwyl yn flynyddol bellach. Ydych chi'n gweld hwn? Sori, dwi'n siŵr, dwi'n gweld chi. Arwyn. Ydych, diolch. Felly, y pandemig wrth gwrs, pawb wedi diodda yn y pandemig yma, mae jyst wedi bod yn gyfnod, wel, jyst methu rhagweld beth yn mynd i ddigwydd. Fel, so, da ni wedi gorfod gohirio Eisteddfod Genedlaethol Ceredigion, wrth gwrs y 2 waith, a da ni'n arbenn yn hynna, mae o fel gwyliau a digwyddiadau eraill ar draws y byd, da ni gyd gyda'n gilydd yn hyn, dydan. Wedyn, oedden ni'n awyddus iawn fel trefnwyr, ac oedden ni'n benderfynol mewn ffordd o greu gwyl, rhywbeth fydda'n diddannu yn rhoi rhywbeth i'r gymuned mewn cyfnod clo a cyfnod anodd iawn. Ac felly, chi'n gwybod,
yn mis Mai 2020, ni lansio Eisteddfod Amgen. Oedd o'n Eisteddfod wrth gwrs ddigidol byr. Ond wnaethon ni lansio rhaglen 12 wythnos hyd at yr uchafbwynt wedyn, yr Eisteddfod Genedlaethol yn ddigidol, yr un cyntaf gyda ni, ac yno oedd 450 o sesiynau wythnosol, wythnos yr Eisteddfod. A wedyn, na i sôn chydig bach mwy wedyn am hynny, a wedyn, dolyg wnaethon ni Advent Amgen, rhaglen drwy gydol mis Rhagfyr wedyn, yn rhoi, chymod, yn cefnogi artistiaid ac yn rhoi rhywbeth yn cynulleidfaoedd ni. A wedyn mis Chwefror wedyn, yn mis hanes LHDT plus rhaglen mas ar y maes. Ac wedyn wrth gwrs Eisteddfod Amgen 2021. Wnaethon ni dysgu gwersi, lot o wersi, a datblygu ar hyd y daith. Wedyn, be oedd amcanion Amgen ni? Wel, fel i mi sôn, cefnogi artistiaid a perfformwyr, rhoi blas o'r Eisteddfod i bobl, cynnal cyfres o weithgareddau diwylliannol Cymraeg, weithgareddau ar gyfer cefnogi llesiant ein cymunedau, oherwydd oedden ni gyd yn dioddam yn rhyw ffordd mewn cyfnod ansicr ac anodd. A wnaethon ni hefyd edrych ar gynulleidfaoedd newydd, ac wrth gwrs, wrth bod yn ddigidol, oedden ni yn canfod cynulleidfaoedd newydd. Ac wrth gwrs, cydweithio creadigol gyda phartneriaid sy'n holl bwysig wrth gwrs, ac o flwyddyn i flwyddyn gyda ni beth bynnag. Felly'r ochr gymunedol, wrth gwrs, yn wythnosol, oeddwn ni am gyfnod yn gweithio gyda'n cymunedau ni'n doedd, efo pwyllgorau ar ymwneud cymunedol a codi arian y digwyddiadau, a'r cwr yr Eisteddfod, cwr y gymanfa ac yn y blaen, ac oedd hwnna gyd oedd i stop. Felly, oedd o'n anodd ac oedd ni wedi bod yn trafod beth yw'r peth chymod, os o'n eisiau cefnogi llesiant, oherwydd chymod, dim byd i bobl edrych ymlaen ato fo, dim ymarfer na perfformio na chymdeithasu, be allwn ni gynnig. A dyna wnaethon ni feddwl, ges i sgwrs efo Derek Hopkins a Rhys Taylor, a wnaethon ni ddod i gytundeb os o'n ni'n treialu ymarferion bob yn ail wythnos, un efo cwr yr Eisteddfod un wsos, a llall efo cwr y gymanfa wsos wedyn. A dyna wnaethon ni yn y cyfnod hyd at Eisteddfod Amgen 2020. Ac oedden ni chafbwynt ar y bobl. Oedd pobl yn dysgu, a maen nhw dal i wneud, fel ydych chi'n sôn, yn dysgu defnyddio platfform digidol am y tro cyntaf. A wnaethon ni hefyd mynd ati, cyfnod rhyw darged, i berfformio a recordio can Ystrad Fflur. Felly mae hon yn gan allan o sioe Lloergan fydd yn digwydd yn Ceredigion blwyddyn nesaf. Yna lot o waith trefnu ar hwnnw fyd, fel popeth arall. Yna, wnaethon ni lansio prosiect coral drwy gydol y flwyddyn wedyn hyd at 2021, sef Pont y Glaw, Tŷ Fan Hyn ac Os. Wna i sôn chydig am hynna nes ymlaen, ond be ydyn nhw wedi prosiect lle gan fod na ddim cyfle i gora gystadlu na pherfformio gyda'i gilydd na ymarfer, wnaethon ni wneud rhywbeth ar Zoom i ddechrau'n ddigidol, Pont y Glaw oedd hwnnw. Wedyn dolyg, wnaethon ni Tŷ Fan Hyn, lle wnaethon ni ffilmio coran canu rownd Cymru, ac Os wedyn, oedd y prosiect rhyngwladol eleni lle oedd Llewyn Steffan yn gweithio gyda Erin Costello o Canada, ac yn fan gyda'r cyfle i gora ganu o, rownd y byd mewn ffordd, fel gantorion cefndir i Llewyn. A wedyn, oedd gen i cyrsio wythnosol, rhai cynganeddu, Haf o Gerdafod, a cwrs dysgu gosod Cerdant. A ydych chi'n gallu dal i wylio nôl, gwylio hynna nôl. Ond, na i roi chydig ystadegau i chi, erbyn mis Medi llynedd, oedd bron i 450 di gwylio nôl yr un Cerdant, a bron i 1,200 di gwylio nôl yr un cynganeddu. Felly mae'n adnodd gwerthfawr hefyd yn dydy. Dyma chi'r cor, mwys chi'n nabod rhai'r pobol yma. Ond oedd nhw'n canu'n arbennig, oedd nhw'n brosiect cyffroes iawn. Wel, y gôl oedd creu Eisteddfod gyfarwydd gyda datblygiadau ffres, ac oedd hi'n ddigidol, ac oedd ni'n gobeithio byw lle'n bosib. Felly be wnaethon ni oedd mynd ati i drefnu gwyl gynhwysfawr, oedd yn gyfarwydd lle oedd pobl gobeithio yn cael y teimlad o bod ni dal adra yn gwylio ar y sgrin, bod o'n wyl cyfarwydd i ni,
a bod ni hefyd yn gallu cyflwyno ambell i beth newydd gan yn bod ni'n digidol ynde. Felly oedden ni'n cyflwyno pethau ar gwefan yr Eisteddfod, cyfryngau cymdeithasol ac ar YouTube. Ac wrth gwrs o'n ni'n cydweithio'n agos gyda'r BBC ac S4C, Cymru Fyw a Radio Cymru a'r teledu ar gyfer ymestyn i'n cynulleidfaoedd ni. Felly na chi y maes i chi ar y sgrin yn fanna. Felly uchafbwyntiau, mae o yn anodd, allan na uchafbwyntiau di'r gair anghywir, ond be wnaethpwyd yn y cyfnod yma, na dyma sôn chydig bach o'r prosiectau, oherwydd wnaethon ni'n gwneud gymaint canodd o brosiectau. Ond wnaethon ni ddechrau gyda digwyddiad byw ar Eisteddfod Goll yn 2020. A yn fanna, dwi'n mwyn sy'n cofio, oedd yna artistiaid gwahanol yn perfformio, ond heb gynulleidfa. Felly dyna sy'n wnaethon ni ddechrau, cam cyntaf, digwyddiad byw heb gynulleidfa. A wedyn i ddechrau'r Eisteddfod, rhoi wsos yr Eisteddfod yn 2020. A wedyn, fel chi'n gweld o fan hyn, yr Eisteddfod Gydd yn 2021, felly ethon ni o'r Eisteddfod Goll i'r Eisteddfod Gydd yn Aberystwyth yn 2021, lle oedd y gynulleidfa fach. Na i sôn chydig bach mwy nes ymlaen am hwnnw. A wedyn, chydig o brosiectau wnaethon ni benderfynu, efo'r arian oedd gyda ni, bod ni yn cefnogi artistiaid, ond bod ni hefyd yn ffilmio. Wnaethon ni ddysgu yna lot o Zoom a pethau felly yn 2020, ac wrthyn ni ddysgu a dysgu gwersi dros y 2 flynedd, oedden ni'n penderfynu, wel, actually, allwn ni fynd i ffilmio pethau'n hynna'n a cael tîm bach cynhyrchu, tîmoedd gwahanol i wireddu rhywbeth oedd o safon gwell mewn ffordd i'r gwylwyr o adre. Felly, wnaethon ni ffilmio gig Tŷ Gwerin o bell, gig Maes B o bell. Dwi'n cofio yn y flwyddyn cyntaf, oedd yna gigs bach o gatrefi y bandiau. Ond wedyn, chymod, ni wedyn wedi gallu cynnal gig mewn o Pontio, yn cael ei ffilmio yn Pontio, a wnaethon ni gynnal gig hefyd yn Llanybydder, Merched yn ei Music. Pedair, lle oedd Gwenan Gibbard, Gwyneth Glyn, Meinir Gwilym a Sian James at ei gilydd, dros 100,000 o bobl wedi gwylio hwnnw. Oedd ei cynnig nhw'n arbennig iawn. Can y Clod, dwi'n cofio'n hyfryd. A wedyn prosiect arwydd ar anthem genedlaethol. Chymod, ni'n siarad efo Disability Arts Cymru ynglyn â sut oedden ni'n cydweithio'r dyfodol a gweithio efo Taking Flight efo'r gymuned byddar i weld sut ydych ni datblygu adnodd yn yr iaith Gymraeg ac arwyddo. Ac mae hwn yn un ffordd, os ydych chi'n dychmygu bod pobl yn gwylio gêm rygbi neu gêm bêl-droed neu mewn cyngerdd a bod yna ganu'r anthem ar ei diwedd, os ydych chi'n fydder, ydych chi'n cael yr un angerdd ac yn cael yr un teimlad, felly trwy wneud prosiect fel hyn, byddwn ni'n wneud, oedd creu arwyddo creadigol lawn llaw efo'r canu fel petai gyda'r gymuned byddar, ac oedd hwn wedyn yn bwydo i mewn i'r cyngerdd yr Eisteddfod Goll a Bryn Terfel a Sarah Lawrence yn rhan o'r prosiect. Mae'n un cyffroes iawn, a da ni yn parhau i ddatblygu'r elfen honno. Wedyn, arddangos o'r rhithwyr y lle celf. Wel, un ffordd o wneud o oedd rhithwyr. Felly, gweithio ar hynny, blwyddyn gyntaf Epona yn 2021, wnaethon ni lincio'r arddangos o'r rhithwyr efo cystadleuwyr y lle celf. Ar Zoom Ryson, yn edrych ar ymryson, Zoom Ryson, ac oedd hwnna'n boblogaidd hefyd dros y 2 flynedd. Da ni wedi comisiynu llwyth o waith newydd, Deffro'r Llwch, Patrick Grimes a cerddorfa BBC Cymru, efo cynenillwyr y Rhuban Glas yn fanna, datblygu sioe opera un ddynes gyda Carol Parry-Jones, Lydia Merch y Quilt, cydweithio efo Amgueddfa Cymru, lle mae'r quiltiau yno yn ysbrydoli sioe mewn ffordd. A cyfres o straeon addas i ddysgwyr, a cydweithio efo'r ganolfan dysgwyr dysgu Cymraeg Cenedlaethol yn fanna, cyhoeddi cyfres newydd. Cyfrol Haf o Hyder, straeon byrion i godi calon. Dyna beth yn bwysig i ni, codi calon llesiant pobl yn y cyfnod anodd yma. A rhyngwladol, wnaethon ni weithio gyda band adwaith, gyda gwyl yn yr Eidal, Angharad Jenkins yn gweithio gyda artist Bush Gothic o Australia, Lleiwen efo Erin fel i mi sôn yn Canada, a Siddi rwan yn gweithio gyda Siobhan Owen, lle mae gwreiddio hi yn wreiddiol o Ynys Môn o Australia. Felly mae yna brosiectau cyffroes yn fanna, da ni wrthi yn ceisio datblygu. Wedyn, wrth gwrs, sgyrsiau a trafodaethau holl bwysig wedyn, ydych chi'n gweld llun yn fanna o Meinir a Iestyn Wyn yn holi rhan o raglen Mas ar y Maes. Mae chi'r Steddfod Gydd, dwi'n gwybod chi weld honno, ond ffrydio byw o Aberystwyth. Oedden ni hefyd wedi ffilmio
perfformiadau ar hyd a lled Cymru o flaen llaw, ac oedd heina hefyd yn bwydo mewn i'r rhaglen am y penwythnos cyntaf, yr Eisteddfod fis Awst eleni, ac wedyn oedd yna uchafbwyntio wedyn ar y teledu ac ar y radio diwedd yr wythnos, a y gymanfa ganu hefyd, chi'n gweld Hugh Folks yn fanna'n arwain. Felly oedd pobl yn bryderus, ond ar ôl troi fyny, oedd nhw wrth i bodda, ac oedd ni'n falch iawn ac yn browdio nhw allu cynnar rhywbeth byw wrth gwrs ar ôl cyfnod mor anodd. Wel, y cystadlu wrth gwrs, oedd yr archif nath ddod allan gyda ni yn 2020, oedd hi yn anodd, oedd hi'n amhosib cynnal cystadlaethau yng nghanol pob peth. Ond wedyn, eleni, nath y cyfle ddod a chydig o fwy o ryddid gyda'r canllawiau efo'r pandemig yma. Ac wedyn, wnaethon ni fynd ati gydweithio fan panelau canolog a'r pwyllgor diwylliannol ar gyfer creu rhestr yna, mwyn gallu cefnogi a rhoi cyfle i'n cystadleuwyr fod yn greadigol wrth i ni berfformio a chyfansoddi. Felly dyna oedden ni'n neud. Oedden ni eisiau rhoi rhywbeth i'n cystadleuwyr ac yn cynulleidfa graidd edrych ymlaen ato. Wnaethon ni wedyn gytuno a dyna oedden ni'n neud oedd rhagbrofion digidol, beiriad o'r panelau canolog yn bennaf, a da ni yn ddiolchgar iawn iddyn nhw am roi amser, gwaith tîm ydy hyn i gyd. Wnaethon ni ffilmio'r pafiliwn wedyn yn Pontio ac yn Neuadd Dewi Sant, felly oedd hwnna'n 2 benwythnos, a wedyn wrth gwrs oedd rhaid fod yn hyblyg, oherwydd os oedd rhywun yn hunan ynysu ar y penwythnosau lle oedden ni'n ffilmio yr trio drwodd i'r llwyfan fel petai, yna oedd rhaid i ni fynd yn ôl ac cystadleuwyr a dweud, sbiwch, gewch chi ddefnyddio'ch eich ffilm gwreiddiol, neu gewch chi ail ffilmio o'ch cartrefi os ydych chi'n hunan ynysu. Ac felly cymysgedd ar hynny, oedd y beiriad yn dderbyn wedyn ar gyfer dewis y gora, a wedyn wrth gwrs oedd gen i studio byw wythnos yr Eisteddfod a'r seremonia o sgwâr canolog y BBC yn Gaerdydd. A gyda, oedd y digwyddiadau'n digwydd ar Radio Cymru, lle gyda chi cystadlu a'r rhaglen amgen o gwmpas o ac ar y teledu. A oedden ni'n, oedd yna waith caled gan llwyth o bobl di mynd i mewn i hynny, cyda ni'n falch iawn. Felly, jyst dangos y ystadegau'n gyflym i chi fan hyn. Dwi bron a gorffen, sori. Ond, mae'n dangos faint o bobl yn ychwanegol oedden ni wedi gallu cyrraedd oherwydd y rhaglen digidol. Ond mae'n rhywbeth yn y rhaglen digidol o'r ffaith bod ni yn gallu ymestyn yn cynulleidfa oedden ni a hyrwyddo ein rôl ni mewn ffordd yn bellach. Felly, na chi'r ffigurau'n fan yna, yn sadla fan am chydig bach mwy, ond mae'n reit uchel. Ac felly, da ni wrth coladu ystadegau eleni, ond gobeithio bod nhw yn rhai sydd yn canmol y gwaith da ni'n neud wrth mynd ymlaen. Ac wrth gwrs wedyn, da ni'n gobeithio ac yn edrych ar dyfodol lle mae gennym ni, wel, elfen hybrid. Wrth gwrs da ni eisiau'r ddigwyddiad byw Eisteddfod Ceredigion 2022, ond allwn ni'n anwybyddu'r ochr digidol, bydd yn gallu mewn ffordd bwydo hwnnw a mynd law yn llaw gydol y flwyddyn gyda ati prosiect. Felly, beth sydd angen ni'n neud i symud ymlaen, asesu, adolygu, dysgu, ymateb, addasu a fod yn hyblyg. Oherwydd, beth da ni eisiau gwneud ydy gwireddu Eisteddfod ddiogel sy'n gyfarwydd ac eto'n ffres a newydd. Felly dyna chi. Diolch yn fawr iawn. Wel, diolch yn fawr, Elen. Anhygoel. Mae rhywun dal ar meddylfryd yma bod hi'n wythnos Steddfod. Mae rhywun bob amser yn gwybod bod hi'n cymryd blynyddoedd i roi gwyl draddodiadol at ei gilydd, ond pan mae rhywun yn gweld llwyddiant ysgubol fel hyn a rhywbeth sy'n codi calon mewn cyfnod sy'n heriol, dwi'n meddwl bod e'n dangos gyda tîm bychan iawn sydd gennych chi ond y gefnogaeth y partneriaid y bob dim, bod wedi dal dychymyg a dwi'n meddwl hynny'n ffantastig, diolch yn fawr iawn ti. Un gorchwyl gyda llaw sydd hyd yn oed yn pwysicach na hynny, ydy'r ffaith bod Elen yn dathlu pen-blwydd go arwydd y cawl penwythnos yma. Dwi'n dweud pawb? Arwydd y cawl go iawn gyda llawer, ond na i ddim gallu gyd i gannu pen-blwydd hapus heno, ond gael ddim un yn dda gyda'r ben-blwydd, a diolch yn iawn am gyfeirhannu heno. Na, croeso mawr. Felly, wrth i ni gyflwyno'n siaradbraig nesaf, wel, mae'n amlwg dwi erioed wedi bod yn aelod o Ferched y Wawr, ond dwi wastad wedi gwerthfawrogi pa mor bwysig a pa mor greiddiol ydy gwaith Merched y Wawr
i'n iaith a'n cymunedau ar hyd y lle Cymru. A dwi'n credu byddwch chi gyd yn cytuno gyda fi bod arweiniad Tegwyn Morris wrth arwen y mudiad trwy'r cyfnod Covid yma, cyfnod anodd iawn, a sicrhau bod yna lwyddiant o ymwneud gyda aelodau ar bob sort o lefelau yn ysbrydoliaeth ni gyd. Felly, na ddim gweud mwy na hynny, heb lam y ffaith bydd rhaid fi wasgu rhyw PowerPoint ar ryw bwynt, ond rhowch groeso mawr i Tegwen. Diolch yn fawr iawn i chi, Aled. Os gallwch chi fynd syth i'r pwynt pwer, sef hwnna'n bendigedig. Syth mlaen i'r ail un os gallwn ni, sef cyfleon a heriau yn troi'n gyfleon. A llon a'r lleddf yn droi yn llon. Dyna oedd yn gobeith ni yn ystod y cyfnod clo. Ar y pwynt nesaf, fe welwch chi, nad oedd yn bosib cynnal llawer o'n digwyddiadau wyneb yn wyneb, fe fanteisiodd nifer ar gyfle i ddysgu sgiliau newydd trwy ymuno gyda Zoom a chyfarfod yn rhithiol. Y canlyniad oedd newid pwy ydoedd yn cynulleidfa a hwyluso cyfarfodydd cenedlaethol. I rai, gan arbed ar gostau ac effeithiau gyrru ar draws Cymru, a dwi yn eu plith nhw yn aml yn gwneud 1000 o filltirodd yr wythnos cyn hyn, a'r car ddim yn symud am 5 mis ar y tro. Felly mae yna newydd mawr wedi bod o ran edrych ar yr ymgylchedd trwy lyged newydd. I eraill, roedd y cyfnod yma yn ynysig iawn, a cychwynnwyd cynllun ffoniwch ffrind, a fe fuodd hwn yn ychybiaeth i nifer o'r aelodau oedd yn byw ar ben eu hunan. Yna prosiect gartref gyda'n gilydd gath ei arwain gan Llywodraeth Cymru, ond yr cynllun blodau Cobeth a hwyluso hyfforddiant technoleg. Nawr, mae nifer o bobl yn ansicr iawn o ran technoleg, felly yn hytrach na cael grwpiau o 5 ar 20, 10 ar 20 at ei gilydd, sesiynau 1 i 1 o'n i'n cynnig. A dyn ni'n dal yn cynnig nhw, felly os oes Mrs Jones yn eich pentre chi eriod wedi bod ar Zoom, newn ni wneud sesiwn 1 i 1 gyda'i. Newn ni fynd trwyddo popeth yn araf bach, sut mae lawr lwytho, a wedyn cynnal sesiwn syml. Mae pob un o'r gweithgareddau ni'n cynnal yn genedlaethol, i ni'n agor nhw 1/2 awr o flaen llaw, fel bod cyfle i bobl sy'n ddim yn hyderus ddod arno gyda'i gilydd, a wedyn ar y diwedd, i ni ddim yn terfynu ar ddiwedd noson, i ni'n aros mlaen am sgwrs. Sa chi wedi ffindio bod hwnna'n bwysig iawn, mae pobl falle'n gofyn cwestiynau fydden nhw ddim yn neud o flaen pobl eraill. A ni'n sicr bydd rhai o'r digwyddiadau'r dyfodol yn esblygu naturiol i fod yn weithgareddau hybryd. Ond, a dwi yn rhoi pwyslais ar yr ond, bydd wir angen buddsoddiad ar dechnoleg mewn lleoliadau cymunedol i wireddu y newid hyn. Mae gyda ni enghraifft o pentre bach o'r enw Bronnant, ddim yn bell o Aberystwyth, ddim yn bell o Tregaron chwaith, sydd wedi buddsoddi'n helaeth mewn cael Wi-Fi mewn i'r adeilad. Ond mae BT wedi achosi bob fath o drafferthion a bob fath o fygythiadau i'r gymuned fach yma oherwydd cost troi Wi-Fi mewn neuadd bentre sydd ddim y person yn byw ynddi. Mae rhaid i chi cael bod dynol yn lot o'r lleoliadau, mae cyn gallwch chi gael y buddsoddiad. Felly, os ych chi'n yn ymwneud â neuadd bentre, cofiwch yn chwilio'n ofalus cyn bod chi'n cael y Wi-Fi mewn. Ac wrth gwrs, mae manteision a ganfanteision i dechnoleg, ond mae ein aelodau a'n ffrindiau'n bwysig iawn. Felly hefyd y cyfathrebu boed trwy dechnoleg, neu'n weledol, neu ar ffôn. Mae rhaid ni gofio, gewn ni ddim pawb ar dechnoleg. Ac ar hyn o bryd, mae 20% o boblogaeth Cymru naill ai'n dewis pido ymuno ar dechnoleg, neu yn methu yn neud. Felly mae rhaid i ni fod yna ar eu cyfer nhw. Un o'r pethau rydyn ni lot o bwyslais arno yn ystod y cyfnod clo oedd cylchgrawn y wawr, sef y sleid nesaf. Nawr, fe frwydro ni'n galed iawn i sicrhau bod y cylchgrawn yn parhau yn gopi caled. Doedd dosbarthu ddim yn hawdd, oedd y siopau ar gau. Felly fuon ni'n ymchwilio i gael 240 o gyfeiriadau cartref yr dosbarthwyr ar draws Cymru, ond sicrhawyd bod yr aelodau yn derbyn. Ac yn draddodiadol, i ni bob amser yn argraffu'r cylchgrawn
ac yn recordio fersiwn glywedol i llyfrau llafar ar gyfer y deillio. Ond, yn sgil yr holl newidiadau yma, fe wnaethon ni benderfynu mentro ar bodlediadau. A rhywbeth hollol newydd eto, recordio, cael lot mwy o luniau ynghyd, a beth oedd yn braf i feddwl, yn y mis cyntaf, oedd dros 10,000 wedi dechrau gwrando ar y podlediadau. Nifer o'r rheini'n ddysgwyr yn falch iawn o cael gweld a chlywed fersiwn ochr yn ochr, a pobl ar draws y byd wedi ymateb i'r podlediadau. Felly mae hwnna wedi bod yn arbrawf yn sicr i ni wedi barhau gydag e, a lleisiau yr aelodau o bob rhan o Gymru. Yn nesaf, newn ni symud mlaen i'r cyfarfodydd. Nawr, mae'r digidol neu'r hybrid yn sicr yn mynd i fod yn un o'r pethau ni'n parhau gyda. Ond i elusen fel ni, mae'n reit ddrud. Dyw e ddim yn rhad i brynu Zoom, hyd yn oed trwy gostyngiad Charity Digital i ni'n talu dros 800 pint y flwyddyn, gyda costau band-eang ar ben hynny. Nawr, yn arferol, o'n i'n cyfarfod wyneb o wyneb, ac mi oedd na gostau i logi adeiladau, i logi neuaddau, a mae'n anodd iawn cael mynediad nôl i'r rhai o'r lleoliadau hynny nawr, oherwydd cyfyngiad ar y rhifau, neu bod y cynghorau sir yn rhoi gymaint o reoleiddio ynglyn â faint o bobl. Felly, ar hyn o bryd, ni'n dal yn treul ail ddarganfod lle fedrwn ni gyfarfod mewn ambell i gymuned. Mae'r ysgolion, er enghraifft, wedi cael eu drysau, a fi'n siŵr byddwch chi fel eisteddfodau yn gweld yr union i'r un heriau ni, chwilio lleoliadau ymarfer a chwilio lleoliadau i gynnal y gweithgaredd. Wedi gweud hynny, mae'n aelodau ni'n ddyfeisgar, ac ar y dudalen nesaf, fe welwch chi bod pobl wedi bod yn cyfarfod yn y lleoliadau arferol, fel Pencader yn ymweld â'r egin, S4C, a wedyn y criw hyn wedi fynd i llaeth y bont yn Neifod a cael noson bleserus iawn yno. Eto, ar y dudalen nesaf, fe welwch chi bod criw o Bermo wedi cwrdd yn y cae Pêl Drod. Ac un o'r cystadlaethau byddwn ni'n dod mewn i'r wyl haf blwyddyn nesaf bydd Pêl Drod cerdded, gan bod cymaint wedi bod allan yn cael eu cyfarfodydd. A beth ath yn ysgytwol o bwysig oedd y teithiau cerdded. Nifer wedi ail ddarganfod eu cymunedau, nifer wedi fynd ar deithiau i ddod i adnabod eu cymuned, a nath hwn draws newid y ffordd o pobl yn medru cyfarfod. Eto ar y sleid nesaf, y manteision o gyfarfod wyneb y wyneb oedd y cyfeillgarwch. Ac oedd lefio teithiau cerdded lan i dop y mynyddodd ar hyd ar llwybr arfordir, ond un o'r lleoliadau mwyaf digrid dwi'n credu, y Mwz yn y Mart, gath y gyhoeddwr wedi penodi'r teitl, sef y criw Ferched Wawr wedi mynd i gyfarfod yn Mart Brincyrch, ac oedd hi'n sych, oedd dim anifeiliaid yna, a nhw'n bech yn mynd o dan do yn y llediau. Cwestiynau wedyn sy'n codi am beth mae'r rhain yn gwmws yn peth chi, ble, pam, pryd a sut. Nawr, mae asesiadau risg yn dychryn pobl. Maen nhw wir yn codi ofan ar bobl. Mae canllawiau Llywodraeth yn gweud un peth, mae canllawiau Iechyd Cyhoeddus Cymru yn amrywio rhywfaint, ac yn sicr mae canllawiau cynghorau sir yn amrywio yn enbyd. Felly mae'n anodd iawn gwybod pwy sy'n gweud y gwir wrthoch chi beth i wneud, ond trial eto troi'r negatif yn bositif. Felly'r diffyg hyder, cael hyder o'r newydd wedi llwyddiant cynnal digwyddiad, ond gall rhain fod yn ddigwyddiadau hanner y maint arferol mwyn cynnal yr agosatrwydd yma, yr unigrwydd cymdeithasol, a mae rhaid ni bido di ystyru pa mor unig mae pobl wedi dod, yr ymdeimlad yma o berthyn i gymuned unwaith eto. Cyflyrau iechyd wedi gweithygu yn ddirfawr. Dwi wedi siarad efo gymaint o ofalwyr ac aelodau oedd y dementia 2 flynedd yn ôl, ond erbyn hyn mae'r sefyllfa wedi gweithygu yn enbyd. Mae modd rhannu gofid, rhannu baich a chael cymwrth trwy siarad efo'n gilydd a trwy helpu'n gilydd. Diffyg mynediad yn enwedig i'r rai anableddau. Mae hyn wedi dod yn amlwg iawn. Pobl falle sydd wedi bod mewn cadeirio olwyn o sawl blwyddyn ddim wedi bod mor hyderus fynd i'r rhai o leoliadau wyneb o wyneb, ond nawr maen nhw wedi cael mynediad trwy dechnoleg i fedru fod yn rhan o rhywbeth unwaith eto. Ofn yn troi'n falchder a hyder wrth gael yr hyder i wneud rhywbeth unwaith eto. Os oes un cwestiwn sydd yn ymhenni bron bob dydd
trafnidiaeth a rhannu ceir. Os rhywun yn gwybod beth yw'r rheolau diweddara o ran rhannu ceir, rhannu lift, rhoi lift i Mrs Jones lawr yr hewl, plis odwch gwybod i fi. Sa'ch dyw'r canllawiau hyn ddim wedi bod yn glir o gwbl ar un beth ar trafnidiaeth gyhoeddus, beth yw'r rheol go iawn o ran mynd yn gryw ar trafnidiaeth gyhoeddus. Ar creu swigen yma, does dim pawb a teuluodd yn agos atyn nhw, ac yn ystod y cyfnod clo, mae pobl wedi llwyddo i greu swigen gyda cyd-aelodau, gyda ffrindiau a wedi gallu'r cefnogi gilydd. Felly ni wedi dysgu lot o'r 2 flynedd yma o sut fedrwn ni fanteisio ar y pethau gorau. Mlaen i'r un nesaf wedyn, y cadw mewn cyswllt pa mor bwysig yw e. Mae'n aelodau ni, mae'n cynulleidfa ni wedi newid lot fawr. I ni wedi denu cynulleidfa newydd trwy'n platfformau digidol. I ni wedi dathlu'r hyn sy'n dda gan barhau i gynnal pob gwyl, hyd yn oed y ffair eiaf a'r sioe, a cael mwy o gystadleuwyr nag eriod. Ac i Mrs Jones, sydd ddim yn medru hela attachment ar e-bost, mae sawl Mrs Jones allan yna, sydd ddim yn berchen cyfrifiadur, ond hwn medru postio llun mlaen i'r swyddfa a hynny wedyn yn troi yn digidol. Gweithdai wedi bod yn hynod o boblogaidd, crefft, ffyrdd o lapio'n rhegio nadolig, gyda papur amgen, coginio, pob fath o bethau felly wedi bod yn ysbrydoledig mewn ffordd, a'r amserlen weithgareddau ddigidol wedi cael ei rhannu'n reit teles. Wrth gwrs, ni'n ddiolchgar iawn i Esbrorec a Radio Cymru am hyrwyddo pob peth ni wedi wneud, ac amgen yn defnyddio wedyn, ni'n medru defnyddio'r platfform hynny i urddo'r llywydd cenedlaethol, a hefyd fersiwn sioe gaethon ni'n wneud hynny. Felly oedd hynny'n wych. Un peth sydd wedi dod yn amlwg yw'r bod y byd wedi ymuno. Mae pawb wedi dod at ei gilydd. Gaethon ni sesiwn siarad fwyaf byd gyda'r ganolfan dysgu Gymraeg Cenedlaethol. Pobl o bob rhan o'r byd wedi dod yn hyd. Ac un o'r bethau ni wedi elwa honno, fel nifer o'n partneriaid ni, yw defnyddio gweplyfr neu Facebook. Mae gyda ni weplyfr Merched Wawr eriod. 4 ar 10 o'r ambarthau wedi sefydlu gweplyfrau, clybiau gwawr, ac wrth gwrs Curo'r Corona'n coginio wedi denu 16,000 o ddilynwyr, Curo'r Corona'n crefftio 3,000, Curo'r Corona'n y cartref, Curo'r Corona'n camu. A'r her rodon ni mis Mai oedd cerdded 1,000,000 o gamau. Nath 540 o aelodau gerdded 145 miliwn o gamau yn ystod y mis. So sôn am dorri recordiau, mae modd wneud e. Ac wrth gwrs, ar y sleid nesaf, fe welwch chi llun y 2 gyfrol, fe o'n i'n ffodus iawn i fedru cydweithio gyda nifer o bartneriaid a deilliannau annisgwl o rhain, sef Curo'r Corona'n coginio a caru crefftio. Ac eto ymlaen i'r sleid nesaf, rhyw ambell i syniad bach chi'n wedi wneud, mis Medi hyn, wnaethon ni gychwyn efo syniadau am fis o garedigrwydd. Just cael pobl i wneud pethau bach, tico rhestr os licsech chi, bod nhw'n llwyddo i wneud rhywbeth o ddydd i ddydd. Coleg Cymraeg Cenedlaethol eto, gyda Iorwerth wedi dod i roi cyflwyniadau ysbrydoledig i ni, pobl wedi llwyddo i wneud crefftau, pethau syml elfennol, ond cael yr hyder yna. Ac eto ar y sleid nesaf, fe welwch chi pa mor bwysig yw i ni i fod wedi gweithio gyda partneriaethau. Nawdd ar gyfer y prosiect gan y Loteri Genedlaethol, cydweithio gyda Cymunedau Digidol Cymru, Addysg Oedolion Cymru, Telem a Charity Digital. Felly hwnna sydd wedi'n galluogi ni i fynd i'r platfformau digidol. Ar yr un nesaf, yr hyder. Pa mor bwysig yw ei gael yr hyder? Rhoi'r hyder i ferched siarad allan am y tro cyntaf ac i sôn am faterion personol iawn. Mae pobl yn fwy parod i rannu i stori ar ffurf digidol nag ydyn nhw wyneb yn wyneb. A mae hyn wedi bod yn hynod o bwysig i ni i fedru feithrin yr hyder yna i'r unigolion. Mlaen i'r un nesaf wedyn, trefnu digwyddiadau fel yr Wyl Haf. Eto llwyddo i gael pobl fel Rhianedd Richards i ddod i siarad yn fyw, Mark Drakeford wedi paratoi fideo, cynnal pob cystadleuaeth llenyddol, coginio a chrefft, a derbyn recordiadau a lluniau gan y mwyafrif o'r rhai oedd yn cymryd rhan. A mwy o gynulleidfa gwahanol, a un o'r buddigwyr yn dod o dramor. Felly oedd e'n braf iawn i weld cymaint o bobl o draws y byd yn ymddiddori. Mlaen i'r sleid nesaf wedyn, y prosiect sydd efo lot o bleser i lot o aelodau, sef y blodau gobeith.
Mae chydig miloedd wedi cyrraedd y swyddfa erbyn hyn, a gobeithio erbyn Steddfod Tregaron bydden nhw gyd yn dod at ei gilydd i greu'r enfys obeth, ac ar y diwedd bydd y blodau mae gyd yn cael eu cyflwyno i'r gwasanaeth iechyd ar draws Cymru, fel arwydd o'n diolchgarwch ni am y gwaith caled mae pobl wedi bod yn wneud. Sleid nesaf wedyn, just rhoi'r hyder i chi. Os ych chi'n moyn mentro, mentrwch. Dyma beth mae'r clibiau gwawr wedi bod yn wneud. Mae tair o'r clibiau wedi bod allan ar deithiau ar y môr. Rhain yn digwydd bod ar yr afon Teifi, ond mwyn codi eto yr ymwybyddiaeth o gyfarfod tu allan, na benderfynon nhw fynd ar daith lawr y Teifi. Ac yr sleid ola, just yn parodrwydd ni fi'n credu, i addasu, i sicrhau bod cyfeillgarwch yn allweddol yn bob dim i ni wneud, a bod ni'n parhau i fod yn galon yn cymunedau. A rhai o'r criw hyn sydd wedi bod yn helpu ni i gynnal y gweithgareddau yn ystod y flwyddyn sydd wedi mynd heibo. Mae miloedd o Zooms wedi digwydd ar lefel fach, leol ac ar platfform cenedlaethol, ond hybrid fi'n credu bydd y dyfodol i'r Eisteddfodau a ni, dwi'n siŵr, Aled. Diolch yn fawr iawn i ti. Mae hon yn raglen waith cynnwysfawr iawn yn dwi. Os oes gynnau hanner yr egni yna, dwi'n gwybod sut ych chi'n cael amser i feddwl am bethau, dwi'n gwir, ond mae'n dangos dygnwch a lot o ddychymig. A dwi'n meddwl yr ymwneud yn gymunedol yna, ystod i angen o'i drannau, dwi'n meddwl hwnna'n codi calon dwi'n. Ie, diolch yn fawr iawn i ti. Nawr te, fel sonies i ar y dechrau, mae llais Mark Griffiths yn hynod gyfarwydd i ni gyd ar BBC Radio Cymru, yn enwedig ar nos Sadwrn wrth baratoi swper falle. Ond heno, nid darllen ceisiadau a negeseuon bydd wedi wneud Mark. Mae yma gyda ni ddweud mwy am, wel, i rannu syniadau, allai fod o help gobeithio i ambell steddfod sy'n awyddus falle i ddarlledu cynnwys nhw tu hwnt i waliau'r neuadd neu festri'r capel neu beth bynnag. Sefydlodd Mark Studio Box a Cymru FM dros 12 mlynedd yn ôl, gan gynnig pob math o hyfforddiant cyflwyno ac hefyd atebion i faterion technegol sydd ynghlwm â chynnal gwasanaethau radio. A geith ei egluro mwy i chi. Felly, croeso mawr i ti, Mark. Diolch yn fawr iawn i ti, Lois. A diolch yn fawr iawn am y cyfle i siarad â chi. Ac mae siaradwyr sydd wedi bod cyn fi, maen nhw wedi paratoi gyda'r sleidiau yna. Sori, sy'n mi'n sleid y fi yn anffodus. Ond dim ond siarad fyddai. Ond gadwa i ddim o chi'n hir, fi'n gwybod fel oedd Aled yn gweud fyna i ni yn erbyn yr cloc chydig bach. Ond na i weid chydig bach o'n hanes i a hanes beth ydw i'n neud o ddydd i ddydd. Mae lot yn meddwl ta unwaith yr wythnos i fi'n gweithio ar bob nos Sadwrn am 2 awr a hanner bob nos Sadwrn, ond dyw hwnna ddim yn wir. Ond dwi'n gweithio bob nos Sadwrn a wedi bod yn gweithio bob nos Sadwrn ers just dros 20 mlynedd. Mae'n anodd credu bod fi wedi bod yn y set ar nos Sadwrn ers dros 20 mlynedd. Ond cyn hynny fe fi sy'n gweithio gyda Radio Ceredigion yn theatr fel un fach, lle oedd yna studio ar waelod y maes parcio fyna. Ac fi'n cofio mynd i siarad gyda Euros Lewis, oedd yn ddarlithydd a gofal y theatr pryd hynny, yn gofyn am waith. Ac pam o'n i yn yr ysgol, pam o'n i yn mlwyddyn 5 oedd e pryd ni, 11 yw e erbyn hyn wrth gwrs, fe fues i yn neud disgos o amgylch gwahanol lefydd yn y Gorllewin, mewn partion penblwyddi, priodasau ac yn y blaen, ac a blas o chwarae cerddoriaeth a falle siarad rhwng ambell i gan. A fues i'n ffodus iawn o gael nifer fawr o bookings fel petai gyda'r ffermwyr ifanc ac yn y blaen. A wedyn, fel o'n i'n gweud, pam o'n i yn mlwyddyn 5, yr hen Form 5 yn yr ysgol, fe ges i gyfleuon i gyflwyno ar Radio Ceredigion. Ac wedyn, pam oedd hi'n amser i fi i adael yr ysgol, oedd dim want yna i fynd mlaen i brifysgol na dim byd. Felly, o'n i wedi cael blas o ennill bach o arian a wneud disgos ac yn y blaen. Felly, fel o'n i'n gweithio chi, nes i siarad gyda Euros Lewis, darlithydd a gofal y theatr yn fel un fach pryd ni, yn
gofyn am waith. A digwydd fod pryd hynny o'n nhw yn adeiladu studio radio ar gyfer Radio Ceredigion yn y theatr, just ar y campws fyna. A eisiau rhywun i redeg hwnna o ddydd i ddydd. Ac yn jobi ni, pryd hynny oedd cyflwyno ambell i raglen ac yna wneud gwaith golygu ac yn y blaen a gwaith recordio. Felly dyna fe fies i wneud am 5 mlynedd ac yn ogystal â hynny o'n i'n gweithio hefyd yn y theatr ar yr ochr dechnegol tu ôl y llenni ac yn y blaen. Mi fies i'n actio mewn ambell i bantomain. Byddech chi byth yn meddwl erbyn yng nghyfnod ola i yn y pantomain o'n i'n un o'r dynion drwg. A byddech chi byth yn meddwl na o gwbl byddech chi. Ond dyna fe fies i'n chwarae rhan un o'r pobl drwg. Ond cyfnod hyfryd fyna yn Theatr Emlyn Bach yn neud gwahanol bethau, a o'n i bai o cael y cyfleuon fyna yn y theatr o gyflwyno ac yn y blaen bydden ni ddim falle wedi symud mlaen i weithio gyda Radio Cymru. Ond symud fyna i weithio yn Radio Cymru wedyn a fod yn mewn ffordd yn self-employed, yn freelance. Felly oedd e'n dipyn o gam i fi fynd o jobyn oedd yn talu ar yr un diwrnod bob mis i fod yn freelance. Ond mynd amdani nes i a dechrau cyflwyno gwahanol raglenni a Radio Cymru. Raglen gyntaf nes i gyflwyno oedd raglen diwrnod i'w gofio, lle oedd na raglen yn mynd mas bob 20 munud bob nos. Rhaglen 20 munud bob nos, sef uchafbwyntiau'r dydd o raglenni Radio Cymru. Wel, wrth gwrs, does na sy'n eisiau rhaglen fel na erbyn nawr, wrth gwrs, mae popeth ar BBC Sounds, allwch chi ddala lan unrhyw bryd chi eisiau, os ych chi wedi colli Radio Cymru yn ystod y dydd ac yn y blaen. Fi sy'n cyflwyno wedyn rhaglenni gwahanol, llenwi mewn i gyflwynwyr eraill. Profiad gorau ges i fi'n credu oedd gweithio gyda y diweddarau grafel yn cynhyrchu raglenni yn y gorllewin, ac mi oedd Graf yn cyflwyno rhaglen o ddydd Llun tan ddydd Iau a finne wedyn ar fore dydd Gwener, ond cynhyrchu raglen Graf o'n i wedyn yn y studio yn Abertawe, ac oedd hi'n dipyn o brofiad i weithio gyda Graf. O'n i'n cael galwad ffôn dyge tu 5:30, 7:00 y bore yn gofyn le o'n i, a ddim eisiau fi fod yn y studio tan tua 8:00, oedd y rhaglen ddim yn cael ei ddarlledu tan 7:30, ond oedd e'n bachan fel na oedd e'n becso am bopeth. Oedd hi'n dipyn o brofiad i weithio gyda Graf. A wedyn, fe ddath y rhaglen y gorllewin i ben a goffod meddwl am beth o'n i'n mynd i wneud nesa, a dyna pam i chi yn falle yn hunan gyflogedig, mae rhaid chi feddwl beth i chi'n mynd i wneud nesa. Felly fe ddath na gyfle i weithio ar bus y BBC. O'n i ddim yn dreifo bus y BBC, ond cynhyrchu'r digwyddiadau o'n i. Mi oedd na bus, rhyw fath o bus multimedia gyda y BBC, lle oedd e'n mynd i wannol leoliadau ac yn y blaen. Oedd na studio radio ar y bus, o'n i'n cael mynd i wannol lefydd i'r Alban, i Iwerddon ac yn y blaen yn ystod pencampwriaeth y 6 gwlad. A'n jobi ni oedd mynd i wannol leoliadau i wneud yn siŵr bod y bus yn medru ffito mewn i'r lleoliad na, a bod ni gallu gweld signal nôl i Gaerdydd, a bod ni gallu darlledu rhaglenni Radio Wales a Radio Cymru. Nawr, y jobyn hyn, oedd am gyfnod mamolaeth. Oedd na ferch yn neud y jobyn hyn cyn i fi neud y jobyn. Ac chymod be, o'n i'n joio'r jobyn siw gymaint, o'n i'n croesi misyddi am y flwyddyn gyfan, gan obeithio fydd e'r ferch ddim yn dod nôl i'r gwaith, achos o'n i eisiau cario ymlaen. Ond yn anffodus, ar ôl blwyddyn, fe ddath i nôl. Ac o'n i yn yr un fath o sefyllfa to, ddim yn siŵr iawn ble i fynd nesa. Ond erbyn ni, wrth gwrs, o'n i yn neud rhaglen bob nos Sadwrn, a oedd honna gen i a hefyd llenwi mewn i wannol raglenni Radio Cymru. A wedyn, fe ges i'r syniad pam o'n i ar bus y BBC na, gyda'r holl dechnoleg na i gyd, o'n i'n sylwi bod lot fawr o bobl yn dod ar y bus a eisiau gwybod mwy am sut oedd radio yn gweithio, sut oedd y technoleg ac yn y blaen yn gweithio. Felly ges i'r syniad ma o dechrau cynnig gweithdai digidol, gweithdai radio mewn ffordd i ysgolion. A dechrau drwy
ffono ambell i ysgol yn gofyn iddyn nhw a bydde diddordeb gyda nhw i greu rhaglen radio ac yn y blaen, a mi oedd na ddiddordeb. A beth o'n i'n neud wedyn oedd mynd mewn i'r ysgol i weithio gyda ryw 20 neu dosbarth o ryw 20 i 50 o blant yn neud rhaglen radio, neud rhaglen hanner awr o radio. A oedd y plant wrth i bodd, o'n i'n recordio'r rhaglen gyda nhw ac ar ddiwedd y dydd o'n nhw'n cael CD pryd hynny, pam nes i ddechrau, o'n nhw'n cael CD fel ysgol i gadw yn yr ysgol a chwarae hefyd y rhaglen yna yn yr ysgol. A mi weles i wedyn bod na potensial mawr iawn gyda'r gweithdai yma o'n i'n neud o amgylch yr ysgolion. Ac nôl yn 2014 nes i benderfynu sefydlu gorsaf radio'n hunan, sef Cymru FM. So gorsaf radio ar-lein yw Cymru FM, a bob tro ewch chi ar y wefan, mae yna gerddoriaeth Cymraeg yn cael ei glywed yn ddi-stop. So hyd yn oed os ych chi'n mynd ar y wefan am 1, 2, 3, 4, 5 o gloch y bore, mae yna gerddoriaeth yn cael ei chwarae yna, cerddoriaeth Cymraeg yw hynny. A benderfynnes i ar y dechrau bod fi eisiau cadw yr orsaf yn Gymraeg, i hybu'r iaith Gymraeg a wrth gwrs i hybu cerddoriaeth Cymraeg. A fi'n cofio pan o'n i yn mynd mewn i'r ysgolion ar y dechrau, o'n i'n gofyn i blant pa fath o gerddoriaeth Cymraeg o'n nhw'n gwybod amdano. A'r un rhai oedd yn codi o hyd, naill ai yma o hyd, Sosban Fach, Calon Lan, hen wlad fy nhade. Beder na oedd yn codi o hyd. Ond wrth gwrs erbyn nawr mae yna siwrt gymaint o amrywiaeth o gerddoriaeth, a mae'n dda dy fi glywed hefyd mewn ysgolion bod nhw yn enwi chydig mwy na'r 4 yna, bod nhw'n dal i enwi y 4 yna hefyd, ond mae yna lwythi o fandiau Cymraeg i gael erbyn nawr. Felly, erbyn hyn, i ni'n mynd mewn i ysgolion, i ni'n rhoi sesiwn iddyn nhw o ran cyflwyno, ymchwilio, cynhyrchu, ac wrth gwrs golygu. Mae rhaid rhoi rhaglen at ei gilydd. A yn lle rhoi CD iddyn nhw ar ddiwedd y dydd nawr, mae'r rhaglen yna wedyn yn cael ei ddarlledu ar Cymru FM. Felly dim ond yr ysgol sy'n cael gwrando ar y rhaglen, ond mae rhieni, ffrindiau'r ysgol a unrhyw un sy'n byw pen draw'r byd yn cael clywed y rhaglenni yna. A mae'r rhaglenni yna wedyn eitha tebyg i BBC Sounds, maen nhw ar gael i wrando eto hefyd. Felly mae modd mynd nôl ati nhw i wrando unrhyw bryd. Felly dyna'r bwriad oedd gyda ni, gyda Cymru FM, i roi profiadau i bobl. Mae Cymru FM yn dal i fynd, i fi dal hefyd yn ei gweithdai. Erbyn hyn mae'r gweithdai wedi mynd yn rhithiol. Mi fues i mewn ysgol ddoe yn cynnal gweithdi yn ysgol y Castell yng Nghaerffili. Felly oedd rhywbeth eitha braf mynd nôl hefyd i'r ysgol i fod yng nghwmni y disgyblion fyna. A dim ond y gweithdai radio i ni'n neud erbyn nawr, i ni'n neud gweithdai podlediadau hefyd, i ni fel cwmni Studio Box, i ni'n neud lot fawr o bodlediadau i wahanol fusnesau, i sefydliadau gwahanol hefyd. Rhai o'r podlediadau ni wedi wneud dros y flwyddyn diwetha. Mae rai fi weid hefyd, mae'r Covid ma yn ystod yr amser clo wedi bod yn help enfawr i'n fusnes i mewn ffordd. Fi wedi ffindio ffyrdd gwahanol o weithio a cael lot mwy o waith mewn ffordd. Erbyn hyn, i ni'n neud lot fawr o lleisio ar gyfer radio, teledu, i ni yn recordio llyfrau llafar, audiobooks hefyd. I ni'n cydweithio tipyn gyda cwmni atebol sydd wedi, mae swyddfa gyda nhw yng Nghanolfan S4C yr Egin yng Nghaerfyrddin, a dyna lle mae Studio Box hefyd wedi sefydlu yn Nghanolfan S4C yr Egin. Nes i symud mewn 2 fish cyn y lockdown. Dyna pryd nes i symud mewn, a cyn hynny fe ddath na gwbl o fysys mewn gyda plant ysgolion i wneud sesiynau radio, lleisio a hefyd fideos ar gyfer cyfryngau cymdeithasol. Ond nôl at y podlediadau, i ni'n gweithio gyda Prifysgol y Drindod, ni'n neud i podlediadau nhw o ran cynhyrchu, golygu a hefyd rhoi nhw allan ar Apple Podcast, Spotify, Google ac yn y blaen. Heddlu Dyfed Powys hefyd, ni wedi gwneud cwbl o bodlediadau iddyn nhw. Food Sense Wales,
gyda NHS hefyd, cymunedau mwy diogel, ni wedi bod yn gweithio arno rhina'n ddiweddar, ac mae un newydd fynd allan heddi hefyd gyda Comisiynydd y Gymraeg. Mae'r adolygiad 5 mlynedd wedi dod allan heddi, felly oedd na bodlediad wedyn i gyd fynd gyda hwnna yn Gymraeg ac yn Saesneg, lle oedd Sarah Gibson, sydd bellach wedi mynd yn freelance hefyd, mae hi wedi gorffen gyda'r BBC, felly hi oedd yn cyflwyno y podlediad yna, ac mi oedd Aled Roberts wedyn, wel oedd ddim yn y studio, oedd adre, ond gyda'r dechnoleg wrth gwrs i chi gallu bod unrhyw le diwrnodau yma, dim ond bod digon o Wi-Fi gyda chi a bod popeth yn gweithio. O'n i jyst eisiau crybwyll yn sydyn gen ti gloi, a dwi'n gwybod ni mewn dyddiau cynnar, ond mi ydyn ni yn y gwaith mae ti'n neud gyda Cymru FM ar y fforddiant a'r gwedd arlledu yma yn y blaen, ond mi ydyn ni yn trafod y posibilrwydd y bydd gynddyn ni gobeithio Steddfod leol yn cael ei ddarlledu ar Cymru FM yn mis Ionawr. Mae'n ddyddiau cynnar, ond dwi wedi cyffroi tipyn o hynny, a mae gen i drafodaeth pellach wythnos nesaf lle fydd popeth mae Mark yn sôn amdano, yn dweud Mark lle bydd y fforddiant, y dechnoleg, a fe fydd yr Eisteddfod honno i'w chlywed neu'n uchelbwyntio unrhyw bryd tu hwnt i ddiriau'r yr ysgol neu'r adeilad. Ie, fel ti'n gweud fyna, ni'n mewn trafodaethau ar hyn o bryd, a gobeithio roi profiadau hefyd i bobl sydd eisiau cyflwyno ac yn y blaen a wneud efallai o'r Eisteddfod, o unrhyw Eisteddfod. Fel o'n i'n gweud, dim ond bod yna gysylltiad we i gael yn y lleoliad na, mi allwn ni ddarlledu o unrhyw le yn y byd, a bod y dechnoleg yna hefyd. A fi'n cyd-fynd gyda Tegwen, mae rhaid buddsoddi mewn technoleg, a mae hwnna'n wir ar gyfer ysgolion hefyd. Maen nhw wedi gweld nawr bod yr angen i wneud cyfweliadau ac yn y blaen dros y we. Mae rhaid buddsoddi mewn technoleg fi'n gweld. Wel, Mark, mae'n ddrwg dy fi, o'n i wedi tarfiad y draws i fyna, fi'n teimlo'n ofnadwy a pobl yn rhoi eu hamser fan hyn. A diolch o fawr i ti beth bynnag, a edrych mlaen i gael y sgwrs yma wythnos nesaf i ddatblygu'r syniad gyda Steddfod. A gobeithio, allan nhw fod yn enghraifft da i bwyllgorau eraill ar hyd a lle Cymru falle i ystyried pethau ar gyfer y dyfodol. Ond mae dal yn ddyddiau cynnar. Felly, mae ddeiwch i fi, dwi jyst yn mynd i symud mlaen a croesawu ein cyflwynydd ola. Allan ni'n gadael rhywun o Sir Fôn allan o'r agenda fan hyn. Felly, mae enw Catrin wrth gwrs yn gyfarwydd iawn i ni. Os dim eisiau fawr o gyflwyniad yn ni, achos dros y 20 mis diwetha, ar ôl i greu corona ar Facebook, yn ystod cyfnod pandemig, mae yna dros 46,000 o bobl wedi cael pleser, wedi cael boddhad o glywed pob mathau o dalentau a digon o gynnyrch cartre yn aml i godi calon. Fe allwn ni sôn am Catrin yn canu i thalent, i adloniant, mae'n lais bellach hefyd ar Radio Cymru, ni'n gweld i wyneb i ar sbrec. Ond dwi'n meddwl chydig, dwi wedi cwrdd â Catrin, naill ai ar sgwrs ffôn a bethau felly. Dwi'n meddwl bod hi'n ddigon i godi calon unrhyw person. Felly, bonedd ddigon, bonedd cesed, a croeso mawr i Catrin. Diolch, ffein dros ben. Na i'm eich cadw chi'n gwerth o gwbl. Ia, lla bod rhaid i chi'n anghyfarwydd y corona yn fras iawn, fel oedd Aled y ddeud, grŵp Facebook ydi o. Un nes i faglu mewn iddo fo, a bod yn onest, do gen i ddim math o fwriad creu grŵp mor fawr ffenomenon ar y pryd. Dim dyna'r bwriad o gen i, ryw gnewyllun o bobl bregus, pobl hynach dan sylw, o'n i boeni amdanyn nhw a deud y gwir a ddechrau clo pan nath hi'n stop ar marferion cora. A dyma meddwl tha fi'n hun, reit, mae rhaid i gael rhywbeth hyd yn oed os dio'n rithiol ar-lein, bod yna rhywbeth i bobl gael troi ato fo, rhyw gymuned fach, lle da ni'n gallu rhannu caneuon, cyd-gannu fo'n gilydd, hyd yn oed os diolch chi mewn person efo sgrin, bod yna rhywbeth yna, rhywle i bobl droi. A mae ddario gydio ar y pryd lle yn ystod y clo, ac mawr syndod i fi mwy na neb, mae o dal i fynd. Mae o dal yna. Mae pobl dal yn neud defnydd yna fo sy'n beth braf iawn. Mae rhaid fod yn gwbl onest efo chi. Mae'r gair rhithiol yn codi pwys yna.
erbyn hyn, dwi'n gwybod os da chi'r y fath, mae wedi cyrraedd y pwynt wan, mae Zoom hyd syrffad yn dydy, da ni wedi cael 2 flynedd mwyn heb ohono fo, a dwi bendant yn edrych ymlaen i gymryd y cama bach yma rwan, i ddod yn ôl at ganu o'r ochr gorau o bethau bod ni'n cael dod at yn gilydd. Mae be mae corona di wneud, mae di gwneud i bwrpas dros y blwyddyn a hanner dwytha, wedi rhyw ddal ati fod diwylliant, bod pobl yn cael rhyw syniad o gymuned gerddorol, bod pobl yn cael troi at ei gilydd mewn can o ryw fath. Mae di gwneud i bwrpas, dwi wedi bod lwcus iawn, dwi wedi cael sbario gwneud lot. Mae yna filodd ar filodd o bobl wedi postio fideos ohonyn nhw'n canu. Mae yna bobl wedi bod yn rhannu prosiectau gwych fel oedd y Steddfod Amgen yn ei genig, fel mae Steddfod Llangollen. Mae yna steddfodau lleol wedi cael eu cynnal ar corona. Mi ddaru Steddfod Ieuenctid Maria Glas gynnal Steddfod nôl mis Mawrth leni. Mis Mawrth oedd hi? Ia, mis Mawrth. Ac ohono llwyddiant aruthrol yn niferoedd cystadlu'n anferthol ar-lein o gymharu a be fysa yn y cnawd mewn ffordd y Marian Glas. Felly dwi'n meddwl, fel mae sawl un o'mlaen i di sôn, yr hybrid yma de. Ffindio'r balans yma di wan. Dwi'n meddwl bod ni di agor y drws at potensial defnydd technoleg yn do, a ffordd mae defnyddio technoleg i gyrraedd yr cynulleidfaoedd gwahanol na. A dwi'n meddwl bod corona bendant on board fel petai efo gwneud hynny wrth symud ymlaen rwan ynde. Na i'm chdi flasu chi fel beth da ni wedi bod yn neud ag ati yn hytrach lle dwi'n obeithio mynd a corona. Swn i licio meddwl bod o dal yno, mae o'n blatfform mor fawr, swn i licio iddo fo barhau a bod yna ddefnydd da ohono fo de. A dwi'n gynnig o fel defnydd i unrhyw un sydd eisiau cynnig help, fel fel da chi fel Cymdeithas Steddfodau Lleol yn cynnig yr hyder na, y cama bach ma at bobl ddod yn ôl at ei gilydd i ymarfer. Os fydd corona fod yn unrhyw help yn hynny, dwi yna efo chi 100%. Swn i licio meddwl bod y bobl ma da ni di ddarganfod, dwi'n cymryd parch mawr, dwi'n reit browd, dwi'n falch iawn o'r ffaith bod ni wedi canfod talant newydd. Pobl ella sy'n fwy cyffyrddus yn postio eu hunan yn canu ar-lein, na be fysa nhw ella'n troi fyny yn y cnawd i Steddfod, ella sa hynny mae'n croesi meddylia nhw, canu ar lwyfan o flaen miloedd o bobl, ond maen nhw fwy na hapus i bostio. Felly, swn i licio bod y platfform yn parhau i ganiatáu hynny i bobl sydd â swildod o bosib, a bod ni'n canfod talenta newydd. Swn i licio meddwl bod hynny'n parhau. Dwi hefyd yn gobeithio y bydd corona rwan, swn i'n licio weld o yn rwla lle fedar bobl droi fel mae marferion cora yn dechrau ailgychwyn ailgydio rwan. Sa neis gweld lluniau o wahanol marferion a felly fideo o ryw marfar neu gilydd, just ryw bethau bach felly, swn i'n croesawu hynny ar y grŵp, bod pobl yn dangos arfer dda, neu dim arfer dda, fel hyn da ni'n neud, dyma sut da ni'n neud. Os ydy hynna yn ryw fath o help i chi, bod o ryw ysgogiad i chi, ysbrydoliaeth, defnyddiwch o de. Felly dwi'n gobeithio roed y negas allan yn o fuan rwan, bod ni eisiau bobl ddangos bod nhw dod at ei gilydd yn amlwg yn y ffyrdd staffa bosib yn de. Mae yna asesiadau risg, mae yna ddilyn canllawiau yn does. Os sa neis weld o yn digwydd, bod ni'n cael gweld o mewn fideos, mewn lluniau gan bobl ar y grŵp. Dwi'n meddwl hynny'n galonogol, a dyna ydy corona yn ei graidd mewn ffordd, codi calon a ysgogi bobl de. Wedyn dyna lle swn i'n licio gweld corona mynd. Mi yda ni di defnyddio'r grŵp i sefydlu Cymdeithas Goral newydd mewn ffordd i Gymru. Do na mynd bodoli yng Nghymru. Mae yna Cymdeithas Goral Lloegr, llwyth o wledydd yn does. Do na mynd yng Nghymru a ni'n wlad y gan. Felly, chwarae teg, mae Mari Pritchard, dwi wedi mynd ar ofyn Mari, mae hi a finna di sefydlu Coral y Cymdeithas Gora mewn ffordd yng Nghymru, a mae yna tua 70 neu 80 dwi'n meddwl o Gora wedi ymaelodi hyd yma a wedi derbyn copi o asesiad risg a chanllawiau. Felly mae'n braf gwybod bod beth ar droi mewn ffordd, bod pobl yn
cysidro mynd yn ôl i marferion os nad wedi cychwyn yn barod, chos dos a ddim byd, fel dwi'n siŵr bod sawl un o'ch chi'n gwybod, dos a byd fel canu mewn cor yn y cnawd, nag os. Fydwch chi ganu sgrin, hyd syrffad, ond sa byd i giro yn y cnawd. Felly dyna lle da ni'n mynd, ac os ydy corona yn gallu cynnig unrhyw fath o blatfform, unrhyw ganolbwynt i drio rhannu unrhyw wybodaeth, unrhyw ganllawia, unrhyw help i gael pobl at ei gilydd yn ôl i marfer. Dwi'n glistio i gyd, da ni yma. Catrin, ffantastig eto. Dwi'n meddwl, os oes un viral sydd wedi gweithio yn dda, dyna ydy corona, dwi'n meddwl, mae wedi dal dychymig a mae'r ymrywiaeth wedi bod yn anhygoel. Felly, diolch yn fawr iawn i ti, a dwi'n siŵr fe fydd na gydweithio. Mae'r Gymdeithas Goral yn swnio'n ddatblygiad difyr iawn, achos mae'n lot o gymnethdodau a lot o ddryswch gyda corau allan ynglyn â ydyn nhw'n cael, neu ydyn nhw ddim yn cael gwisgo mwgwd a'r holl reoledd yma pobl eraill wedi sôn. Felly, does ddim amser ni gael trafodaeth yn anffodus gyfeillion eto, ni wedi rhyw ryddeg allan o amser. Na jyst rhoi plug bach sydyn, mae gen i sesiwn arall debyg yn digwydd eto y mis Tachwedd ar y 15 o Tachwedd. Dwi'n siŵr bod chi'n falch yn gwybod, Gary Owen fydd yn cadeirio y noson honno, ac fe fydd gen i banel go gre y noson honno hefyd gyda cynrychiolydd Eisteddfod yr Urdd. Byddwn ni eto sôn am ambell i blatfform posib. Sôn am bethau fel hawliau mewn cerddoriaeth, achos mae hwnna'n ddigon i ddrysu pobl, ond dwi'n eisiau peidio cael chi i ddefnyddio darnau, ond o leia bych chi wedi clywed am ambell i oblygiadau. A hefyd, sut mae marchnata bydd yn y gynrychiolydd Esbyrec yma i'n helpu ni sut mae cyrraedd cynulleidfaoedd mewn cyfnodau reit anodd. Ie, ac os nag yw hynna'n ddigon i chi, mae gyda ni gwbl o bethau wedyn ar ddechrau mis Rhagfyr fan'na. Ar yr ail o Rhagfyr, i ni cynnal cwiz nadoligaidd ar Zoom eto. Ond tren bydd cyfle i chi ennill hyd at £100 ar gyfer gwaith eich Eisteddfod leol. Felly, gobeithio fyddwn ni'n gallu gyhoeddi manylion yn yr wythnosau nesaf yma. Felly, eto rhannwch y neges. A wedyn ar y 9 o Rhagfyr, fyddwn ni'n cynnal noson i'r dysgwyr mewn cydweithrediad ar ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol. Ac fe fydd Sian Coffi yn beirniadu cystadleuaeth Limerick ar bydd wedi cael ei gynnal cyn y noson fydd canlyniad yn digwydd ar y noson wedyn. Diolch eto i Elen a dymuniadau da fi hi gyda'i dathliadau dros y penwythnos. Diolch yn fawr i Tegwen, a mae Tegwen yn gwybod bod golygydd y wawr yn byw stryd dros nesaf ond un i fi, felly yna ni gadw golwg craff ar hynny. Dwi'n edrych ymlaen i gael trafodaeth pellach gyda Mark wrthnos nesaf ynglyn â gwe ddarlledu i'n Eisteddfod, a gobeithio gallwn ni datgelu rhagor o fanylion am hynny cyn bo hir. Ac wrth gwrs i Catrin, dwi'n meddwl am ei ysbrydoliaeth a'i brwdfrydedd i, a dwi'n siŵr allwn ni gyd elwa efo'n gilydd o ddysgu ac o symud ymlaen. Felly, o'n i bai bod yna rhywbeth arall, y cyfan allai wedi diolch yn fawr am ymuno gyda ni. Gobeithio wnaethoch chi fynd yn fuddiol, a fe fyddwn ni yn rhannu rhannau o'r sgwrs ar YouTube yn y dyddiau nesaf. Felly, diolch yn fawr, a noswaith dda i chi gyd. Nos da, diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch.